tabuk bodol slai no tonglaikho edisi chongbari sakang sepsap manani bagai BJP ni bana romnai rok chongbari ni ulo haino hai Tripura Mothani kifili phaikya sangrong shalo obahaino kasha bodol slai lemani nukjakha simna boykhontopur bisini hejamara hatini Tripura Mothani tangbedego nukhong khungchithamni khorok thamchitham votersrok BJP yakari Tripura Mothani bana romphaikha bodolo phainai katal adongrokno lamsogoi naharka Mantri Brishaketu Deborma tei katal bana romnai rokno Thansani khorang no tei Tripura bosangrokni bagai hamkraidi samung tangnani kok shaka bubagra logi samung khai mazarawa sung jotono thansake khati nei chini bubagra obok mazarawa ini norokoro jara joini ekiba chini bubagra logi na hini khaine rokno sung khabai khubai sung lamsugo chini oro je borom guna longnai chini block committee eko chini regional committee BC committee TWF YTF jotono sung norono khabai khubai lamsugo norokno belai belai na hambai norok kini oro